Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sahabat sejati dan saudara-saudaraku semua dimanapun Anda berada, pada malam hari ini saya akan berbagi sedikit ilmu. Mudah-mudahan ini bisa bermanfaat bagi kita semua, yaitu tentang ramuan untuk obat batuk berdahak dan bronkitis. Penyakit batuk itu sebetulnya sederhana ya, sepertinya sederhana, tetapi apabila kondisi lanjut tidak sembuh-sembuh, ini membuat penderita itu merasa terganggu karena pada umumnya hilangnya nafsu makan, kemudian pernapasan juga menjadi terganggu. Untuk itu, untuk penyembuhannya sebetulnya sangat sederhana, yaitu Anda bisa menyiapkan kencur ya, sekitar 50 gram atau sekitar 1 jempol tangannya. Kemudian diberi sedikit garam. Kencur tersebut jangan dikupas, tapi kencur tersebut dicuci, kemudian bisa langsung dimakan bersama sedikit garam tersebut dikunyah, kemudian ditelan. Insya Allah dalam beberapa menit pernapasan akan menjadi longgar dan dahak yang ada di dalam tenggorokan itu akan hilang ya, hilang, kemudian turun ke pencernaan. Anda bisa mengulanginya kembali ketika memang masih ada kemungkinan batuk sedikit-sedikit ya. Anda bisa mengulangi kembali, makan kembali kencur dengan sedikit garam. Insya Allah ini bisa menyembuhkan Anda ya, insya Allah, karena sudah banyak yang terbukti ini bisa untuk penyembuhan. Kemudian untuk batuk yang lebih lanjut lagi sampai ke tingkatan bronkitis, Anda bisa menambahkan bunga kenanga itu sebanyak 20 buah ya, 20 bunga, 20 kuntum. Kemudian kembali dengan kencur 50 gram atau 1 jempol tangan kita dan diberi sedikit garam. Lakukan ini beberapa kali, insya Allah bronkitis itu akan bisa terobati. Jangan lupa untuk memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai Sang Pencipta, berdoa mudah-mudahan berkat ridhonya penyakit itu bisa berangsur-angsur sembuh. Demikian sahabat sejati dan saudara-saudara semua dimanapun Anda berada, mudah-mudahan ramuan ini bisa bermanfaat bagi kita semua. Silakan untuk di-share informasi ini supaya banyak masyarakat kita yang tahu ya cara sederhana ini, tapi bisa membantu untuk penyembuhan penyakit batuk dan bronkitis. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan share channel YouTube Padepokan Panca Pamungkas. Terima kasih.
Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.